Álggos mun háliidan gullat mo du ieža vásiheahkki váttisvuođaid. Moai letne váldán oktavuođa doaktáriin danin go oidnen mánná lea hui mašoheapmi ja stađuheapmi skuvllas. Ja lea maid hui olu jávkan skuvllas. Ruovttus maid vásihan go letne bihtáid bargamin. Sáhttá hui suhtat ja fáhkka časkkilit. Dávjá lea iešguđetlágan oaivilat váttisvuhtii. Ovdamearkka dihte man duođalaš váttisvuohta lea. Mo dis lea? Na, mu mielas ii leat nu duođalaš. Danin ahte skuvllas dat lea váttisvuohta. Boazodoalis ii leat gal dat váttisvuohta. Doppe lea gánda sávri ja gievra bargat. Muhto dieđusge muhtumin hui váibbas skuvllas go lea bargan ija gárddis. Muittuha iežas čeazi. Áhkku ja áddjá gal sihkkarit láve ovttaoaivilis áhčiin, muhto mun oainnán daid váttisvuođaid ruovttus. Ja amma boahtit dieđus skuvllas. Ledje buohkat bearrašis ovttaoaivilis váldit oktavuođa máná- ja nuoraidpsykiatriijan? Na, mun gal lean álo eahpidan veahkkebálvalusaid. Juo, áhčči gal eahpidii. Ja áhkku ja áddjá dábejit gal dohko ávkkut man hállat dan birra. Maid lehket smiehttan lea čirgehus máná váttisvuođaide? Na, min sohkaluondu lea leahkit virkkui. Ii bargan. Son dušše heive otná skuvlavuogádaga.